Whenever we read any history, if we read any history, we never see Mizo. We never see Mizo. We never see the war between British and Mizo. But we always see fighting between Kuki and British. Fighting between Lusei and British, like that. No Mizo. Yeah. Mizo is the latter name only. It is the latest name. No, not latter, not latter, but it's the latest name. Though our previous names are Kuki and Lusei. So Kuki may be the first one. Lusei may be the second name. The third name is Mizo. So after that, what new name shall we have again? Mipi le CSO le Inpi hon Central to talks nei hi tu dinmun le tu masanga pat a nampi political demands fair het bol hi UPF le KNO hi jing. Hiche UPF le KNO hon nei lamkaina sung uva hi na nam miten katosot dan pau hi pha nasah hinam, vat nasah na um am? Okay. Kipa um e, hiche hi tulai social media khang ahin na. Ken jong social media ahin nam ngailut jeh a lamkai chunga lungkim louna, ahilou UPF KNO tahsan louna kiti ho thu ho jong hi kamu jin. Midang kamcheng a jong kaja um in. And tunia kasei nom hi KNO UPF leadership ahilou KNO UPF leader ho hi. KNO UPF hi entity khat gahi a, Kuki public chu achom gahi a, thil ni chi khom hilouvin na. Thil khat ahin, nam khat ahiuvin, hiche nam thalenga chu a UPF KNO lamkai ho chu thusei a gakipang bou ahin. Ahile, amipi umlou le movement chu um theilou ahi. Hiche na hin, nam vang chu hinge, kito theilou nau, ahilou ahile, thingnoi ho chu kalhinlel nau, ahilou le lamkai khat le ni lhinlel jeh ham, organization khat le ni chu mipi lunggel abah lou jeh ham a chu. Khat thilbol chu adih lou teng le, hiche particular organization ahilou le lamkai pa chu kisei talou a, SOO iti ahile na. Aboncha kei nang bol dan a kiloi khom jeng a, thu hung kisei ji teng le, SOO chu hiche KNO UPF as a whole na, minsetna, ahilou tahsan lelna hi um dan in kamu in. Hiche jong chu dih behseh lou hi na. Society a chu, hinge khat hi ding chu dei um a um hi. Ahin tunia hi Kuki thingnoi hi organization tamtah kihi chu. Umbrella ni a vang chu ki um tai na. Hijongle KNO bolkhel jong chu um dan khat na chu. SOO ti teng le UPF ho jao. UPF ho jong chu decision la khat chu mipi deilou hile, SOO ti teng le KNO ho jao. Ti tabang na. Koi chun thil thudih achepi a, koi chun nam ngailu a thing ama pang am ti hi kihe jou talou chu. SOO iti teng ule, ipi a, ima jouse, ikan pha jiji apha, na. Apha lou, abon a. Apha bol ding chu mi kichu thei talou. Hi chu. Hiche jeh hin, mipi SOO chunga lunglhai lou iti teng le, na. SOO organization jouse ahilou ahile, leader jouse hi talouvin. Khat le ni jeh a chu aboncha kei chunga lunglhai lou dan a kisei jong um e ti kamu in. Achaina a chu tunia dinga volunteer ho dinga kasei nom chu, mi tamtah in thal ichoi jiuvin, Meitei ikap lou jiuvin, aphun alhang jong um jiuvin, mipi jong aumin, ikap lou ding ahile duty ngah ding hi ti jong isei jiuvin. Ahin hinge, mi sentiment chu ka respect e. Kap ding jong chu adih mo poi kati poi. Na, but eiho chun ipi ham iti ahile, tua hin physical war khat umin, narrative war umin, abana political demand inei u chu. Hiche hi athumai balance ibol lou uva ahile chu hithei lou chu. Tunia chu athupi pen chu ipi ham iti ahile, kum khat lut ding lang, kum thum lut ding le, tunia idinmun uva duty ipoh uva gam ihuh pau hi, thalging hijongle idin u ngai chu. Eiho responsibility chu ipi ham tia le, ithiu iman u chu isuhmil lou u ngai. Thal agin lou phat na chu chamna um tai, imacha um taponte iti kit uva le, eiho chu ikigel diu a kadei chu, phai a date 3, date 4 a eikibolna ho, kho le veng kisumang ho chu, ahile thal agin lou phat na chu imo, haimil uva, chamna chu mu um dan. Nga CSO ho, volunteer ho, ka tep nom e. Chuchu tunia, chomlam tah a lamkai ho, ka ga brief nom ahin, mihem hina in seilhing lel, seithem pon, hijongle i hetthem theina diuva, kingailutna tohkhom theina chu, a um be theina dinga kahin sei e, ka kipah e. Inpi pa le, inpi pa hetlou a hi, overtake ka bol a ka chu thei lou hi. Sei ding ma le ama seisah diu hi. Bol ding le seisah diu hi. Eiho area chu ama hung kikum ni poi. Kum lou ti dan chu eiho area kivaihomna thil chu um hin, as a whole a chu Inpi noiya kikhai soh kei lou hin. Kuki hi soh kei diu hi na. Akikhai thei lou organization si chu suhmang diu hi. Kuki lou, Kuki lou ti sese chu. Tu geiya Kuki hi thei lou a le chun, i kilungto lou lai tina jeng lou dam. Kei pona sung vang, mun dang a hon in vet le. Eiho hi kina vang uvin, ei ot cha mong mong tauve kati nom e. LAP song ka pachat e. KAPSI song ka pachat e. Thingnoi bon, ei a le kap di thei dinga dan kinei a bon, kiboi thei a, civil society na kiboi a, na kiphun diu chu, pon ahi tau, um ding mo hi na. Na kiphun diu thase hi tau vang. Akina kim, kikhen tong kim di chu. Hiho ni kisei cham kit ding, i toh ban toh kit ding. Central government chun ipi bol uva le central government i thim thei a ipi bol thei a na. Tua hi central government a mitmu jong ding lou chu. Biren kichan a mitmu ding lou chu cha lou dan. Mizo movement te ga kiti ka man ja sa an ta chu. Mizo movement te min kiti sa na, army ho ka va khat va na. Army ja nam pa ta supply na chu tan pi va. Achu dia chu mi Indira Gandhi Mizoram a bomb na tha liu chu. Tua eiho movement bol hi. Ba ka ne mai ba ba puri deu na ka ti pa tha chu. Sipai te ma ka ti ba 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 puri deu na ka ti pa tha chu tua separate mission tu. Amaho chu hung lunglhai na eipi diu ti ahi kinep chu. That will never happen in any movement. American War of Independence le George Washington lamkaina. Thil ho hi leiset a ihin laisa, mihem in neiya phapen tah chu ipi ham tile, thudih le kitahna pa hi hi. Thudih le kitahna pa kati chu thudih kasei tile chun ichonnan jong atah chu abol ding hi ahi. Christian hung hinau hi kihouto a haosa upa bu kitaote ati uva ahipon. Ichonnau khat hi paimanga chonna thah lah ding kiti pa lam hi na ngaito kha uvin chu chu adih lou hi e. Ihou chu ipi hi an nang hijongle eima chonna a jong chu hou thei ahi. Hichun Lumlang gam mi ho umchan a chu Pathen ihou nalai u ahin, lai uva lut lou lai tabang hi Pathen hou jong hi. Ajeh chu khankho kiti ho hin, mihem lungsunga hi thukil tah asei hi kasopite ho. Akilachoina ho, achonnau ima. Gollang lhing behseh kana hilou lai vang chun, kana pang pan tan thil a chun. Aumdan hi kavet a kahile, dan hoitah neite, chule chonna phatah juite ihiuve ti hi kama sei sang chun, America lam in na umchan u thona ti chu, pung khat lom chu lhing pon tin, kajo chan a chu hoina thei chan a katho le, amaho kipah le jong kangah chun jon hin vel sei kit leng. Ipi na kipapi ham namu khah lai pon kati le lou dong cheh hi. Leiset a hi jem ni hi suhmai lou ding. Jem khat chu ipi ham ti kitahna hi. Thu jong atah sei ding. Natoh jong chu atah bol ding ngai hi. Ikam a ngai ngai sei a. Kitahna bei kiti hi kihol le Kuki Christian ho a hung kon hi mai thei hi. Ajeh chu thusei hi thei i thao nom in mi tamtah in Sopiu Seikhulet thi ni chun Bomul a kache le thusei ding chu jeng uvin numei hon jong tamtah asei uvin. Ahaosapa icha ahi jeh chun ahung in, "E pa, nang thu themkhat beh sei," ahung tin, "Phanante, ipi dinga phanante kati ham iti le, Ken gasei le gasei masa ho jouse chu Mizo hi diu ahi. Hiche chu thoh le lung kasah ahi. Kasei tapon. Hiche a chu igel diuva kadei khat chu bol hih un chu koiman, koima kam a kisim thei pon. Ihet lou thu a kikum lou ding ahi. Chonna khanna ho, nana mu khah lou, ja jong ja khah lou ho chu, nahon natho thei u ahipoi. Hichun kitah kiti hin, thil ho hi hol ngai ahi. Min hiche bol u ta nasei teng u chule, ahe nai tin kigel hih un lang. Thil khat bol a min eisei kiti hi itahsanna khat um ahi. Hijeh a chu hiche itahsanna pa chu ahi bang banga chu iboldoh jou lou ding le seida phajo ahi. Hitabang hi nakikhop nau khat a sei ding chu kana tup jing le, athu akitoh ji hi. Chule kasei ding nakoi masat ji jeh u chun adang kisei thei. Tuna hi kasei ding chu nakoi masat lou jeh uva kasei chu mi jong atam uvin ahung kikhom jong. Leiset a idam lai sung uva ibol diu hi koi kahim ti hi kiphong ahi. Pathen, Pathen iti jong chu imu kha pouvin. Christian ho a kitahna tah khat chu, ihoupau hi hung a amatah in kei hi kahi, nahou chu ati hi ahi. Hichun Christian tahsan kiti pa le adang dang ho, dang dang ho ho hi adon ho ahin, Christian ho hin Pakai Jesu chu akamcheng tah a kei kahi tia hung sei a, eidinga thi a thoudoh kit hing jing pa chu i Pathen u hi ahi. Ngaito don a ihou u ahipoi. Ole nahou nalai uva, thingphung hi ding ham, songphung hi ding ham, vadung kidang khat, mol kidang khat ham, ina hou khang u chu ache tan. Christian ihiuva hi Pakai Jesu chu eiho bang banga mihem a hung peng a, nekhom, donkhompi a, akivoppi a, chule akhonkhon a aseijui hon, kakipah lheh jeng uve, ijat neiseipeh uve, ti asei uva chu ipi asei um tile, Pathen hi kamu kha lou hilou hin, Pathen chu neimusah un, tia asei le, hiti chan nakiumpi tauva neimu lou lai ham ati chu, ama chu Pathen hi ahi. Vannoi leiset a mi Pathen ho nakilep soh kei in, ahoupau chu, nahoupau chu kei kahi ti hi aumpoi. Hijeh chun Christian tahsan kiti hi don tahsan ahipon. Imu uva, inekhompi, idonkhompi thei u, nahoupau kei kahi ti thei Pathen chu ihou u ahi. Donbol ahipon. Chule nangin natahsan Pakai Jesu chule Kolgam, Vaigam a tahsan ho, itahsan u chu khat ahi. Itahsan u chu akigop lou le, ijou isei u hi, mi jou ihi diu ahi. Hichun Christian hon adeh dia kamite nahiuvin, ibol diuva khoh pen khat chu, mi nung kadel e tin gel u. Thudih hedoh masapen pa chu amasa hi ji ahi. Hichun ken kahisah nom u chu kasopite ho, Christian hon itahsan pau hi ipi ham phatechan heuvin lang, hiche dungjui chu dinkho mang leuvin ti hi, houlamkai khat kahi a chu sei jong kasei ding mong ahi. Chule nahon jong nagel khoh diu hi ahi. Christian kahi tia eiho ngaito to bol phat chu ahitapon. Pakai Jesu chu imit a imu uva, eiho mong hi jongle, seijui hon, alhat khompi, aneh khompi hon ana kivoppi uva, ama i Pathen u chu imu u ahitai. Hou dang dang banga hiche hi hiding ham tia kidon hou chu ahipon. Christian hon itahsan nau hi phatecha ihet diu ngai ahi. Aseijui ho lah chun napang hih jongle, apang dan a ikigel uva, amahon angaito bang me abol ahipon, kitepna thah lekhabu khu sim leu chun, hiche laiya natahsan eiho tobang miho chutoh kihou thei a, khatvei chu seijui hon nang dang nasei jouse chu kakipah un. Ahin tun, Pa Pathen chu neimusah un atile, hiti chun nakiumpi uva neimu lou lai ham ti nasei kati, ijeh a kaseisa chu kahin vel sei. Hichu Christian hinau ahin, phatechan kholchil un lang, u le naote ho. Mi hin Pathen ahou nom cheh in, vang athum nom cheh in, a Pathen pa chu ilah uva hung a, ama chun, kei kahi, hiti hitia hi naum diu ahi ti chu asei sanga ama joh natohdoh a, thil dih a dinga chu eithipeh uva, athi vanga chu hing kit, Akaisu chu i Pathen u ahi. Hijeh chun tuna hi koma kahung khoh tanna chu nahon neikou jong khat chu ahi nan. Tulam hin tahsa kum jong kavet le kum 96 kahi tai. Tehse mong mong chu kahi tai. Ahinla tehse neitiu le chun kalunghang ding ahi. Hiche khang chu akiche tan. Kei khang a dinga kanung vet a kahi le, bol dinga kilom a kangaito ho chu Pathen in lungset tah in eina boldoh sah in. Bible nanei pa chu kana le in, adang dang, japi ni man khom diu hi kabol thei thei chu kana bol in. Chule kabol lal kei khat chu ipi ham itile, houbung khat ahi bouve, khat ihiuve kati pa, nana nakisip khat u ham, naman lui lui datmo um tah khat ahi. Namasang uva nachesa ho chu lam ajot khel u um ahi, hiche lam ajot khel nauva che ding chu natha nom in, hiche hi gel lou ding ahi. Pakai Jesu Christa chu khat bou ahin, ni so thei ahipoi. Ama chu itahsan u ahin, Christian kiti jouse hin. Abel ama eihon eiho min toh igop uva, Baptist Church iti ho, Pentecostal Church iti ho hi ikisemthu ahitan, semthu mihem akihou ngaipoi. Atahtah Pathen ilah uva hunga kei kahi nahou u chu, tipa chu Pakai Jesu ahi. Pathen imu tah a imu theina diuva mihem hung soh a, hung pan aseipa chu ijui cheh uleh houbung kiti chu khat ahi. Pathen khat ihou ahin, ni ihou pouve. Pathen khat, houbung khat. Chule atahsan jouse chu insung khat mi ihiu ahitai ti hi seiyin katin. Anom pen e! Eiho gam! Anom pen e! Amen. Pathen thangvah nung hen na. Nom mong mong ahi. Kanan gam khoiju le bongnoi lonna gam Manipur a dinga, hiche jeh a hi ichen khompi u le nao, jat dang hon hiti vet le louva, eiho mitmona jong umlou, isetna jong umlou, gal le tol a hiti bolnau hi igam jeh u ahi. Jeh a hi, hiche gam hi lhahso lou diu, hiche a hi ipi dinga kijam jam ding ham. Tu hi, hiche hi pan ilah uva, hiche kal hi isat uva, tua hi isopi ho themkhat ahung thip tabang a um in, ahivang eihon vang ingah lou diu ahi. Ahung kaldoh masa ikap hah thuthu diu ahi na. Hiche phat hung lhung ahi. Haiya thengsat tai, thinglhang a thengsat tai. Tua amaho hi dip phat hilou ahi na. Hiche hi kasei dinga lom hiham hilou ham kahepoi, hijongle taona toh thua hung kilhei pa hin, potnatna lungthim tamtah ahin geldoh sah na, hung kilangdoh ahi. Hiche a hi, tua hi athah beh a ikithah pet diu ahi ti jong kaseidoh nom ahi. Hia chu tua hi, Pathen koma taona inei diu ahin, atao dinga kikou ahi jeh chun, tunia hi ground a hi namitlhi drop khat beh navet lhahsah ding ahi na. Drop khat drop ni beh dalhau ding kati ahi. Ipi jeh ham itile hiche chun i front line uva chate ho thisan atin ding tina chu na. Tunia namitlhi nahasen chan a front line a hi mitlhi, thisan ilhom sen diu tina ahi na. Hia chu Bible in ipi asei em, Daniel bung 4 chang 17 na chun, Hatchungnung Pathen in mihem lenggam jouse chunga vai ahom in, chule lenggam adei dei pa peh thei ahi. Pathen thangvah in um hen. Pathen thu bou chu na, Biren khut a umlou, Modi khut a um pon ahi. Lenggam sempa Pathen, adei dei pa peh thei tuna Pathen koma strike bol diu na. Petition isel diu, itao diu, mitlhi longa Pathen koma ithum diu. Aban kit na chun, Pathen in ichonsetnau hi ahin holdoh ahi kiti hen lang le, kisei val lou ding kagel in. Hichun ana vel ti Bible in ipi asei em, Lamentation bung 4 chang 24 na chun, Vo Edom chanu, nang themmona vanga Pakaiyin talent napeh ding ahin, nachonset jouse aholdoh a tahlang ding ahi. Pathen thu simnau phatthei boh pi tauhen. Ichonsetnau aholdoh a katahlang ding ahi. Pathen in ihinau hi pucha sunga eikhum u ahi. Pucha a ichun lai uva chu bitchet ahin, Pathen ahin ve na le alung phamon sah thim jeh a chu tengsa ahin khu ahi na. Tengsa chu hung gao gulgul a hung kimu ahin, chuphat na chu aman ahin vet kit na ahile, adih theilou phat na kongvang ahin khu ahi na. Kongvang ahin khu ahi, ichonsetna hung kiha mu jeh ta chu. Chua chu ipi ahin bol kit nam tia ahile, akidoilou phat na hi kongvang chu alahdoh, aholdoh a. Hichea kona chu phai a inei jouse uvin dalhah uva tuna hi, ilubu in jampi uva Kuki len hung lhun ahi. Ti thusim toh in kilhon a kaseidoh nom ahin.